Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫӑлкуҫсене тасатса тирпейлес тӗллевпе пуҫарнӑ фестиваль иртрӗ. Ӑна республикӑн ҫут ҫанталӑк министерствипе Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗ йӗркелерӗҫ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи экологи уявне Алексей Енейкин ҫитсе килчӗ. Ҫак вырӑнти тӑватӑ гектара яхӑн ҫӗр 1981 ҫултан пуҫласа регион шайӗнчи ҫут ҫанталӑк палӑкӗ шутланнӑ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем ӑна черетпе хурал тӑрса сыхланӑ. Халӑха уйрӑмах кунти ҫӑлкуҫсем илӗртнӗ. Ку вырӑна эпир яланах мӗн пӗчӗкрен килсе ҫӳренӗ. Хамӑн ялта кунта 3 километрта кӑна. Юр илсе кайсанах ҫуркунне кунта килеттӗмӗрччӗ яланах. Кунта субботниксем тӑваттӑмӑрччӗ, тирпейлеттӗмӗрччӗ ку тӑрӑха. Качака вӑрманӗ теттӗмӗрччӗ. Тата тепӗр ят пур ӗнтӗ, хура ҫӑл тенӗ. Ҫав ҫӑлсенчен ӗҫмелли шыв илме ҫынсем ҫӳреҫ. Хӑнӑхнӑ ҫак ҫӑл шывне ӗҫме тутлӑ шыв. Ҫак ҫӑлкуҫсем хӑйне евӗрлӗ. Вӗсем пурте шыв тӗпӗнчен ҫӗре шӑтарса тухаҫҫӗ. Ҫӑл таппи ӑҫтан пуҫланнине тӳрех асӑрхама май ҫук. Ҫавӑнпах пулӗ вӗсен ячӗ те кӑсӑклӑ илтӗнет. Тӑвай, Тӑрмӑш тата Лачкасси ялӗсен хушшинчи ҫӑлкуҫсене кунти халӑх мӗн ӗлӗкренех хура ҫӑлсем тенӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем чӑннипех те юшкӑнлӑ хура ҫӗр айӗнчен тапса тухаҫҫӗ, хӑйне евӗр кӳлӗ пек тулса тӗрлӗ енне сарӑлса юхаҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулсенче ҫӑлкуҫ таврашӗ юхӑнма пуҫланӑ. Ку вырӑна канма ҫӳрекенсем вара тавралӑха ҫӳп-ҫаппа варалама тытӑннӑ. Малтан кашни ҫеккунтра 24 литр шыв парса тӑнӑ ҫӑлсен вӑйӗ самай хавшанӑ. Эп ача чухне кунта велосипедсемпе килнӗ. Кунта питӗ тасаччӗ. Лодкӑпа ишнӗ. Вот халь тасатма вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫак вырӑна тасатса эпир пысӑк проект пуҫлатпӑр. Раҫҫейӗн географи обществин ҫӗнӗ девиз пур. Российӑна ҫӗнӗрен уҫатпӑр. Ҫакӑн пек пӗчӗк ҫӑлкуҫран пысӑк проект пуҫланать те. Вырӑс географи пӗрлешӗвӗпе ҫут ҫанталӑк министерствин пуҫарӑвне Тӑвай тӑрӑхӗн администрацийӗ ырласа йышӑннӑ. Пӗрлехи вӑйпа халӑх ҫӳрекен паллӑ вырӑна йӗркене кӗртме пуҫланӑ. Ҫак тӗллевпех Хура ҫӑлсен лапамӗнче фестиваль йӗркелеме шутланӑ. Кунта чи пахи, ачасене тӑван тавралӑх илемне упрама вӗрентни. Ҫакна вӗсем хӑйсем те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эпир кунта походсене килсен ачасемпе пӗтӗм ҫӳп-ҫапсене хамӑр пӗрлех илсе тухатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр ҫут ҫанталӑка таса тытмаллине. Вӑл пире сывлӑх парать. Хальхинче те шкул ачисем вырӑнти пуҫлӑхсемпе тата ҫут ҫанталӑк министрӗпе пӗрле кунти ҫӑлкуҫсен таврашне ҫӳп-ҫапран тасатрӗҫ. Кӗске вӑхӑтрах пӗр купа ӑпӑр-тапӑр пухрӗҫ. Ҫак ырӑ ӗҫ-пуҫа ытти тӑрӑхра та пуҫарса ярсан аван. Таса ҫӑлкуҫ шывне ӗҫме яланах кӑмӑллӑ. Пирӗн Ҫӗнҫырма ялӗнче виҫӗ ҫӑлкуҫсем пур. Вӗсене эпир ялти халӑхпа пуҫтарӑнса тасса тӑратпӑр. Шывӗ унта сивӗ, тутлӑ. Вӗсем пирӗн лайӑх тапса тӑраҫ, мӗншӗн тесен эпир вӗсене тасатса пӑхса тӑратпӑр. Манӑн кукаҫи хӑй пурӑннӑ чух уйра ҫӑлкуҫ тупса, ӑна тасатса веҫех лайӑх майлаштарса хатӗрленӗ. Унтан халь питӗ тӑрӑ таса шыв тапса тухать. Унта курка та ларать шыв ӗҫме. Эпир ӗнесене ҫитерме тухнӑ чух ӑшӑ пӑчӑ ҫанталӑкра сивӗ тӑрӑ шыв ӗҫес килсе кайнӑ чух эпир кайса ӑсатпӑр ҫӑл куҫран шыв ӗҫетпӗр тӑраничченех. Унтан таса шыв тапса тухать кашнинчех. Тасатсах тӑратпӑр ӑна. Фестивале Тӑвай тӑрӑхӗнчи ҫичӗ шкул ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Географсемпе экологсем ачасене ҫӑлкуҫсене еплерех тасатмаллине, вӗсен шыв таппи вӑйне мӗнле майпа тӗрӗслемеллине вӗрентрӗҫ. Уҫӑ сывлӑшрах кӑнтӑрлахи апатпа сӑйланнӑ хыҫҫӑн шкул ачисем пӗлӳ шайне тӗрӗслекен тӗрлӗ тупӑшура вӑй виҫрӗҫ. Тӑван тӑрӑхпа Чӑваш Ен карттине ӑмӑртса пуҫтарчӗҫ. Ку вырӑнта вара фестивале хутшӑнакансем ӳкерчӗксен конкурсӗнче тупӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксем ку вырӑна тата хӑйсем пурӑнакан тӑрӑхри пӗр-пӗр ҫӑлкуҫа хӑтлӑх кӳме май паракан проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Калӑр-ха, ку сирӗн ӑҫти ҫӑлкуҫ? Эсир ун пуласлӑхне мӗнле куратӑр? Ку Турмыши ялӗ ҫумӗнчи ҫӑлкуҫ. Эпир шутлатпӑр, кунта заповедный зона тума. Ҫамрӑксем, ачасем ҫемьепе канма пултартӑр ҫакӑнта. Ытларах ун истори ҫинче пӗлме, знаксем лартма тесе шутлатпӑр. Тата питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр пӗр мусорный баксем лартма. Мӗншӗн тесен нумайӑшӗ ҫамрӑк ҫынсем тата ыттисем те кунта канма килнӗ чухне мусор пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Ҫавӑ питӗ кулянтарать пире. Ачасем хӑйсен проекчӗсене тӳресен умӗнче хӳтӗлерӗҫ. Кунти тавралӑха тирпейлесе хӑтлӑлатас тӗлӗшпе чылай усӑллӑ сӗнӳ пачӗҫ. Пуҫаруллӑ ҫамрӑксем парнесемпе тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Унтан пурне те экологипе ҫыхӑннӑ кӗске документлӑ фильмсем кӑтартрӗҫ. Ҫак фестиваль вара малашне республика шайне тухӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.